Yowana pinaka panglantur wangsa patut mretenin saha nglimbakang tetamian seni budaya Bali mangda setata rejeg saha nenten maparilaksana sane kaon. Kepala Dinas Kebudayaan Kabupaten Badung, Ida Bagus Anom Basma maosang, Pemkab Badung pinih urati indik seni budaya Bali. Punika mawinan, Pemkab Badung mautsaha ngwantu sekaa truna taler banjar sawewengkon Kabupaten Badung antuk ngicen hibah marupa gong miwah piranti sane tiosan. Punika kaaptiang nincapang pakedeh seni miwah budaya Bali, saha taler nincapang kawagedan seni para yowana ring Badung. Manutin pamargin punika, para yowana kaaptiang lempas antuk pamargin sane kaon, minakadi kebut-kebutan, narkoba miwah pergaulan bebas. Mapaiketan ring wantuan puniki, sapatutnyane para yowana ring Badung sayan sutindih antuk seni budaya sane pinaka tetamian sane adiluhung, saha taler sayan nglimbakang widang seni miwah budaya. Nenten osah indik pamialang sakadi kawentenan piranti kesenian, mawinan sampun kawantu olih Pemkab Badung. Banyak bleganjur, hampir minimal bleganjur di masing-masing banjar dia memiliki. Sehingga dengan demikian nanti harapan kita, generasi muda di Badung itu tidak ada lagi yang artinya liburan itu artinya yang negatif, arti kebut-kebutan. Mereka akan belajar nabuh, mereka belajar nari, karena sarana dan prasarana kita sudah bantu. Apalagi nanti Gedung Pemuda Budaya ini sudah jadi. Sehingga dengan demikian, para seniman di Badung ini sudah disediakan cukuplah oleh pemerintah daerah. Tinggal mengembangkan seni di Badung ini. Dan untuk kali ini, saya juga akan menampilkan seniman tua. Artinya, untuk kebyar duduk nanti ada seniman tua, ada topeng carangsari. Anom Basma ngwewehin, Pemkab Badung pinih urati ring seniman tua miwah nyiagayang genah antuk seniman tua antuk misuguhang sesolah sakadi nyolahin tarian kebyar duduk miwah topeng carangsari. Puniki kaaptiang mangda prasida ngamanggihin para yowana sane sayan sutindih ring seni budaya nyantos kapungkur wekas. Agus Sudiatmika, Bali TV.